desde a Administración do Principado damos los buenos días y damos las gracias a todos por estar presente aquí, sobre todo a todos, porque en verdad lo que nos gusta escuchar y las experiencias que vosotros aportáis neste sentido y poder aprender de elles, de todos y todos entonces. Hay una cuestión en este caso que é verdaderamente importante. El papel de la no en el ámbito rural no é una cuestión de hoy en día. Tenéis aquí un repertorio fotográfico que gustaría que lle un vistazo, eh? pero o protagonismo dentro desta de actividade e dentro do mundo rural lle é histórico e bien sendo o desarrollo onde todos nosotros venimos. Asturias, ademais, é unha región de cultura de matriarcado onde tamén, en ese sentido, tanto o traballo como tamén a transmisión de todos os valores dentro do hogar se fai polas mulleres. Cual é a cuestión? E aí onde agora mesmo pues, quero facer unha pequena incidencia en que vosotres, ahora mismo, sois protagonistas de vuestro futuro e de vuestro traballo. Parece que ya non tenemos todo ganado e que está todo dado, pero non fai tanto. Vosotros, les mulleres, para abrir unha cuenta en banco necesitabais a autorización del padre ou del marido. Para tener unha empresa necesitabais que firmase alguén por vosotros dentro do capital social desa de empresa. Para cotizar a unha seguridad social necesitabais unha autorización expresa de la propia dirección provincial. Todas esas cuestiones que parece que fueron hace en años non lo fueron fai tanto. E ese protagonismo, os que tenéis que defendelo e en neste caso, sois vosotres. Sin o desarrollo e o mundo rural, sin as mulleres, é absolutamente impensable y precisamente el abandono que se fue dando en los últimos años de las actividades y del propio medio fue aún más incipiente si pensamos en que fue mayoritariamente femenino, porque el trabajo dentro del campus se asociaba y se vinculaba erróneamente solamente a un rol masculino y las mujeres buscabais otro tipo de actividades que al final os sacaba del poco medio. Que é lo que conseguimos este sentido con os fondos europeos e con os proyectos Líder, Proder, FEDER e con todas estes ayudes? Pois pues que recuperéis ese protagonismo e que generéis esa actividad vosotros dentro do ámbito. Porque solamente si lo hacéis vosotros conforme a vuestros propios criterios y también estableciendo como mujeres qué hielo que verdad queréis, cómo lo podéis desarrollar y hacerlo con vuestra propia perspectiva, y es como al final se va a poder desarrollar mejor. Y es como al final también los núcleos de población, que hielo que queremos, asentar población, asentar actividad y permitir un desarrollo en todos los consejos de Asturias, que no solamente sea el área central el que concentre, sino que en el resto de Asturias se puedan desarrollar actividades, hielo que verdaderamente nos interesa y hielo que verdaderamente y es positivo. Por eso, simplemente y para concluir, Tenéis que pensar no solamente en lo que hacéis vosotros, sino también en el legado que vais a dejar a las mujeres que van a venir detrás y pensar en las que tuvieron antes y que lo tuvieron haciendo y que al final vosotros simplemente sois los herederos que tenéis que desarrollar esa actividad, esa actividad económica, empresarial y que en ese punto y en donde también tenemos que entrar, las administraciones a facilitaros esa cuestión y dentro de nuestros ejes en ese sentido, a partir de 2021 trataremos de descentralizar en los grupos de acción local de los fondos europeos para que el trabajo se desarrolle e se acerca a vosotres para que, tamén conocendo a experiencia dos propios grupos e vostras experiencias, se poda acercar desde a propia Unión Europea, que agora mesmo Estamos en este caso redefiniendo las políticas europeas y quieren dar un especial hincapié a lo que lle tanto la actividad femenina dentro del ámbito rural como al propio desarrollo dentro del medio. Y también lle muy importante en este caso, y pensando na Asturias, el papel de Caja Rural de Asturias, una entidad cooperativa de la que la mayor parte de los que estamos aquí formamos parte y que al final lle también un aliciente, lleva también un máximo exponente desa esa financiación con la cual se pueden desarrollar novos proyectos. Por tanto, vamos dar por inaugurar esta sesión, vamos dar por inaugurar estas jornadas donde, reitero, lo importante y lo que digáis vosotros, escuchar vuestras experiencias y saber que a partir de hai hay otras muchas personas que, o vuestro ejemplo, pueden hacer algo parecido. Muchas gracias a todos.